Derin ve detaylı bir sonuç. Osman Gazi'nin hikayesi yalnızca bir kahramanın mücadelesi değil, aynı zamanda cesaret, inanç ve adaletin destansı bir anlatısıdır. Yeni bölümdeki gelişmeler bu destanı daha da derinleştirerek izleyicilere yalnızca tarihi bir hikaye değil, aynı zamanda insanlığın temel değerlerini hatırlatan bir serüven sunuyor. Moğolların Osman Gazi'yi esir alarak uyguladığı strateji sadece Osman'ın liderliğini hedef almakla kalmıyor. Onun halkına olan bağlılığını ve halkının ona olan güvenini de sınava tabi tutuyor. Moğolların Osman Gazi'yi esir alarak uyguladığı strateji sadece Osman'ın liderliğini hedef almakla kalmıyor. Onun halkına olan bağlılığını ve halkının ona olan güvenini de sınava tabi tutuyor. Moğolların tüm zalimce planlarına rağmen Osman Gazi'nin sarsılmaz iradesi ve inancı izleyicilere bir kez daha gösteriyor ki gerçek liderler zorluklar karşısında yılmaz. Halime Hatun'un karakterindeki dönüşüm dizinin dramatik yapısına derinlik katıyor. Onun geçmişteki öfkesi ve intikam arzusu, kardeşi Fatma'yı korumaya çalışırken merhamet ve fedakarlığa dönüşüyor. Bu değişim sadece Halime'nin hikayesini değil, aynı zamanda insan doğasının karmaşıklığını da gözler önüne seriyor. Her insanın içinde bir iyilik kıvılcımı olduğu ve doğru zamanda bu kıvılcımın büyük bir alev haline gelebileceği mesajını veriyor. Moğolların köye düzenlediği saldırılar ise Osman Gazi'nin halkı için ne kadar önemli bir lider olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Halkı onun esaret altındaki halini görse de onun mücadelesine olan inancını kaybetmiyor. Bu durum birlik ve dayanışmanın ne kadar güçlü bir bağ olduğunu ve bir halkın liderine duyduğu güvenin her türlü zorluğu aşabileceğini gösteriyor. Son olarak fragmandan ipuçları aldığımız kadarıyla gelecek bölümlerde Osman Gazi'nin esaretten kurtulması, Moğollara karşı büyük bir zafer planının temellerini atması bekleniyor. Bu zafer yalnızca Osmanlı'nın kaderini değil, aynı zamanda tarih yazan bir milletin doğuşunu da şekillendirecek. Osman Gazi'nin hikayesi yalnızca bir dizi değil, bir milletin mücadele ruhunu, inancını ve cesaretini yansıtan bir aynadır. Yeni bölümlerle birlikte bu hikaye izleyicilere hem tarihsel bir ders hem de unutulmaz bir serüven sunmaya devam edecek. İzleyiciler olarak bu destanın devamını izlemek için sabırsızlanıyoruz. Çünkü Osman Gazi'nin hikayesi sadece bir kahramanın değil, bir milletin ve bir inancın diriliş hikayesidir. Yeni bölümün ipuçları ve merak uyandıran detaylar. Fragmandaki sahneler izleyicilere gelecek bölümlerde daha fazla sır ve entrika vaat ediyor. Halime'nin kimliği ne zaman ortaya çıkacak? Osman bu zor durumdan nasıl kurtulacak? Moğolların köyde yaptığı katliamların sonuçları ne olacak? Bu sorular izleyicilerin yeni bölümü dört gözle beklemesine neden oluyor. Yeni bölümün ipuçları ve merak uyandıran detaylar. Fragmandaki sahneler izleyicilere gelecek bölümlerde daha fazla sır ve entrika vaat ediyor. Halime'nin kimliği ne zaman ortaya çıkacak? Osman bu zor durumdan nasıl kurtulacak? Moğolların köyde yaptığı katliamların sonuçları ne olacak? Bu sorular izleyicilerin yeni bölümü dört gözle beklemesine neden oluyor.